Kalau aku sih nggak terlalu suka ya, karena ya ngapain sih ngetik-ngetik di dalam gelap gitu. Kayak mau ngetik naskah kemerdekaan aja. Hai, ketemu lagi dengan aku Afid di channel Urban Digital. Di video kali ini aku bakal sedikit cerita tentang salah satu device yang aku pakai di workspace setup. Ya bener kan ya? Workspace setupku yang mungkin kalau kalian belum lihat, kalian bisa cek videonya di channel YouTube Urban Digital. Kalau sudah, kalian bisa lanjut ini, nonton video ini yang akan membahas tentang keyboard Keychron K8 yang udah aku pakai 2 tahun lebih. Kenapa aku pakai Keychron K8 ini? Ya, salah satu alasannya adalah karena aku pengen bikin desktop atau workspaceku tuh minimalis banget, non RGB. Jadi semuanya balik lagi ke minimalis dan ada sentuhan look klasiknya. Tapi sebelum kita lanjutin, aku bukan seorang keyboard warrior ya, atau apa ya, bukan yang ini lah, bukan keyboard warrior yang sering ngomel-ngomel di medsos ya, tapi bukan orang yang suka custom keyboard atau ngulik keyboard yang mungkin mengganti keycaps-nya dan segala macam. Belum ya. Sampai saat ini, selama saya beli keyboard ini 2 tahun lebih ini, saya belum melakukan hal itu. Ya mungkin tahun ini lah ya. Tapi kenapa kalau nggak suka ngulik keyboard, kenapa harus beli yang tactical? Nah, ini alasannya. Alasan pertama tadi udah jelas ya, karena aku pengen terlihat klasik, minimalis. Karena warna dari Keychron K8 ini mirip dengan keyboard dari IBM tahun 80-an, 90-an. Kalau kalian lahir tahun 2000-an, kalian coba googling deh keyboard IBM yang awal. Warnanya sama dengan apa yang aku punya keyboardnya. Jadi alasan pertama itu, dan itu adalah alasan terbesar. Alasan yang kedua adalah karena aku bekerja di rumah itu biasanya sendiri, sepi, dan suara suara keyboard yang rame, yang tak itu cukup menyenangkan dipadukan dengan suara musik yang lofi. Jadi asik banget buat kerja. Buat kita nggak berisik suara orang, tapi kita juga nggak sepi banget. Kalau sepi banget biasanya ngantuk kalau. Nah, keyboard ini aku beli sekitar tahun 2021. Berarti sekarang udah 2023 ya, bener ya? 2 tahun, sekitar 2 tahun lah. Dan itu aku beli dengan harga saat itu 1.200.000-an. Mungkin di tahun ini bisa lebih murah, atau mungkin nggak tahu lebih mahal. Saya nggak begitu ngikuti perkembangan dari keyboard. Tapi yang jelas harga itu cukup mahal dibandingkan dengan keyboard yang ada pada umumnya, terutama keyboard biasa ya. Kalian keyboard seharga 200-300 ribu aja kalau cuma buat ngetik biasa itu udah enak. Jadi ya ini cukup mahal menurutku ya. Nah, sedikit gambaran. Keyboard ini memiliki packaging atau kardus yang cukup bagus. Gambar dong. Ya, thank you. Nih, kayak gini. Jadi bagus lah, kelihatan banget mewah. Jadi kardusnya tebal, terus ini ada hologram, kayak hologram itu keren lah pokoknya. Dan di paket penjualannya kalian akan mendapatkan keycap tambahan atau tombol tambahan seperti ini. Jadi kalian akan mendapatkan ya inilah. Nih, ini adalah keycap tambahan. Jadi keyboard ini asiknya adalah kita bisa pakai di Mac ataupun Windows dengan tetap memiliki shortcut atau komen di keyboardnya yang sama. Jadi kalau kalian pakai Windows, kalian tinggal ganti tombol Windowsnya. Kalau kalian pakai Mac, tinggal ganti tombol Mac-nya. Jadi enak banget. Dan ini ada beberapa cadangan keycap yang bisa kalian pakai. Kemudian ada juga kalian dapetin ini nih. Ini buat bersihin keyboard yang belum pernah aku pakai. Jadi udah pasti ini kotor ya nih. Udah pasti keyboardku kotor karena nggak pernah tak bersihin. Ini buat kalau mau lepas keyboard, mau bersihin keyboard bisa pakai ini. Dan ini dapat juga ini kabelnya. Jadi keyboard ini bisa kalau kalian nggak suka ada kabel di situ, kalian bisa wireless. Kalau kalian senang menggunakan kabel, ada sensasi kabelnya, kalian bisa
pasang ini. Dan ini juga ada customnya, kalian bisa order warna-warna yang sesuai dengan apa yang kalian suka. Jadi workspace kalian terlihat lebih keren, lebih custom. Kemudian untuk keyboardnya, ukurannya bukan yang full, tapi juga bukan pula yang compact. Jadi istilahnya apa ya? Apa tadi, TKL ya? 10 keyless TKL, 10 keyless. Jadi masih ada space keyboard yang untuk home, insert, page up, page down, kemudian tombol atas bawahnya itu masih ada di spare tertentu. Tapi nggak ada tombol seperti apa ya, angka-angka yang kalau kalian sering kalian temui di kantor-kantor, biasanya kantor-kantor accounting gitu, biasanya ada tombol numpad, numpadnya lengkap karena mereka membutuhkan ngetik angkanya itu lebih cepat. Nah ini aku nggak, aku cukup yang 10 keyless, nggak terlalu kecil tapi nggak terlalu besar, karena aku juga nggak butuh-butuh amat menggunakan numpad, tapi aku juga dan juga nggak pengen mejaku itu terlihat penuh dengan keyboardnya, karena mejaku itu nggak terlalu besar. Keyboard Keychron K8 yang aku beli ini memiliki material bodi plastik, tapi plastiknya yang kuat ya, bahkan temanku tuh mengira itu aluminium gitu kan, jadi tersamarkan, finishingnya bagus, materialnya bagus, plastiknya bagus ya, kuat. Jadi kalau kalian ibaratnya mau emosi gitu ya, menekan tombol keyboard yang cukup keras itu mungkin nggak terlalu damage-nya itu nggak terlalu gede lah, bahkan mungkin nggak ada damage-nya sama sekali gitu, kuat materialnya. Dan aku memilih versi yang tidak mendukung backlight. Jadi ada, kalau kalian seneng ngetik di ruangan yang gelap, nah kalian pilih yang bisa backlight karena huruf-hurufnya akan kelihatan. Kalau aku sih nggak terlalu suka ya, karena ya ngapain sih ngetik-ngetik di dalam gelap gitu, kayak mau ngetik naskah kemerdekaan aja kan. Jadi ya nggak usah. Jadi aku milih yang standar karena ya mungkin di range harga juga akan berbeda yang support backlight dan yang non backlight. Jadi aku memilih yang non backlight aja udah, yang penting tampilannya udah minimalis, klasik, dan sudah mencukupi kebutuhan yang lebih bahkan yang aku inginkan. Kemudian ke keycap atau tombol-tombolnya itu asik banget lah. Kalau kalian bisa dengar suara ini, nah itu menyenangkan sekali. Buatku itu sangat terapeutik lah, terapeutik ya, bener kan ya? Ya itulah terapeutik. Jadi denger suara kayak gitu tuh bikin mood bekerja itu jadi bagus gitu. Ini aku ya, nggak tahu kalau kalian. Dan ini termasuk keyboard mechanical, ini udah pasti ngetiknya kalian nggak bakal merasakan nggak bakal merasakan macet-macet ataupun keras tombolnya, itu enggak. Jadi pegasnya kayak gini tuh enak nih. Jadi ya udah kayak ngebayarinnya itu kayak menyenangkan lah. Kalau kalian kayak nemuin makanan enak lah, udah kalian ngetik di situ, jari-jari kalian itu akan termanjakan gitu. Jadi nggak bakal ada yang ya gitulah kalian temukan di keyboard yang bonus kalau ngerakit PC ya, itu nggak bakal kalian temuin gitu. Bersihnya juga gampang, jadi bisa dilepas pasang seperti ini dan gampang banget lah dilepas-lepas, kemudian kalian pasang lagi dan segala macam. Dan kalau kalian memang slow ya, keyboard tadi yang punya keyboard warrior tadi ya, yang kalian geek banget lah dengan keyboard karena ada komunitasnya juga, kalian bisa beli keycap terpisah, warna-warni terpisah, kalian bisa custom dengan gampang. Jadi nggak perlu harus, kalau cuma ganti keycapnya doang, kalian nggak perlu bongkar-bongkar keyboard seutuhnya gitu. Dan kalau kalian pengen bongkar-bongkar juga bisa, kalian bisa mengubah suara keyboardnya itu mungkin lebih kencang lagi atau mungkin lebih halus lagi. Kemudian tekanan ke bawahnya itu juga kalian bisa bikin nggak terlalu dalam, itu juga bisa. Nah itu kalian harus oprek. Kalau aku sih mungkin tahun ini akan coba-coba lah untuk ngoprek keyboard gitu ya, paling nggak tampilannya biar nggak membosenin, dan pasti bakal aku videoin sih. Nah ini ada salah satu fitur menarik yang aku suka dari keyboard Keychron K8 yang aku beli ini. Jadi selain bisa berganti layout, kalau ketika kalian menggunakan Mac ataupun menggunakan Windows, kalian bisa berganti layout menggunakan keycaps-nya. Keyboard K8 ini, Keychron K8 ini bisa mendukung 3 perangkat
sekaligus. Maksudnya sekaligus itu bukan dipakai sekaligus bareng ya, nanti bingung nih ngetiknya di layar mana gitu kan. Yang dimaksud sekaligus ini kita nggak perlu nggak perlu disconnect kemudian pairing ke device yang lain, nggak perlu. Di sini ada kalian kita bisa mensinkronkan hingga tiga device. Misalkan kalau aku sih biasanya kerja di Mac Mini, kemudian habis itu aku pakai di iPad biasanya kalau di rumah, dan di device biasanya mungkin di handphone Galaxy Fold 4 mungkin. Nah di sebuah ngetik bisa, dan kita nggak perlu harus disconnect pairing nggak perlu, tinggal kita ada shortcut di keyboard, kita pilih dan nanti otomatis dia akan mengarah ke situ. Itu enak banget dan itu praktis banget, terutama kalian yang membutuhkan bekerja dengan banyak device di dalam satu waktu gitu ya. Dan misalkan kalian di Mac Mini atau di laptop, misalnya di PC laptop gitu kan, kalian ketik, kemudian kalian harus pindah ke PC satunya lagi dan pindah ke PC satunya lagi, kalian tinggal cukup shortcut aja, kalian ketik, kalian akan pindah-pindah dengan gampang. Jadi nggak perlu punya 3 komputer, nggak perlu beli 3 keyboard. Sama halnya dengan kalau kalian mau berganti perangkat. Nah, untuk berganti OS atau beda OS, device beda OS, misalnya kalian punya Mac atau Windows, gampang banget di sini. Kayak K8 menyediakan tombol dedicated yang bisa kalian akses di samping. Jadi kalian bisa tinggal klik mau ke Mac atau mau ke Windows, karena shortcut keyboardnya berbeda. Kalau kalian pernah pakai dua-duanya pasti tahu lah, Windows menggunakan ada tombol Windowsnya sendiri, kalau Mac ada common Mac-nya sendiri, dan itu memiliki fungsi yang krusial di masing-masing OS-nya. Terus gimana kalau kalian tiba-tiba ingin mengubah tampilan desktop yang tadinya wireless jadi kabel semua gitu ya? Gampang, kalian tinggal colokin kabelnya, di situ kalian bisa switch, kalian ganti menjadi mode kabel. Terus pertanyaannya, kenapa harus ada tombol kabel atau nggak kabel gitu kan? Mode kabel dan mode nggak kabel. Ya kalau kalau kalian pernah mengalami lupa ngecas gitu ya, itu kalau kalian lupa ngecas terus kalian nempel kabel, kalau kalian nggak switch pakai tombol kabel, itu cuma bisa buat ngecas doang, dan itu enak gitu, dibandingkan dengan kalian harus tombol kabelnya itu tidak bisa dipakai buat ngecas gitu. Gimana ya ngomongnya? Jadi kalau kalian pakai kabel buat ngecas, itu nggak perlu pindah ke mode kabel. Jadi kalian bisa wireless sambil bisa kerja ngetik sambil ngecas. Jadi nggak perlu berhenti kerja lah ibaratnya gitu ya, tinggal ngecas, kemudian nggak perlu harus kalian mengubah ke mode kabel, karena nggak semua kabel itu bisa dipakai buat ngecas keyboardnya gitu maksudnya. Paham nggak? Kalau nggak paham ya nanti di komen lah, ngomong apa sih gitu, nggak paham gitu. Saya juga bingung nih ngomongnya jelasinnya gimana gitu. Tapi yang jelas itu, karena itu aku sudah pernah mengalami kejadian kayak gitu, lupa ngecas terus tetap harus kerja. Nah makanya aku ambil charger dari iPad, aku masukin ke keyboardnya, kemudian aku cas lewat Mac Mini, itu bisa. Jadi itu praktis lah menurutku. Nah kalau kayak gitu ngobrolin masalah baterai itu gimana? Kenapa kok bisa lupa ngecas baterai? Apakah baterainya boros? Justru nggak boros. Justru kekuatan baterai ini kalau menurut yang jual itu bisa sampai 2 bulan, dan itu terbukti. Jadi sampai aku lupa ngecas keyboard. Nah jadi udah, walaupun aku nggak aku matiin ya, jadi mau komputer mati keyboardnya nggak mati nih, kan kita bisa on offin keyboard kan. Ini walaupun keyboardnya nggak dimatiin, itu masih bisa berjalan sampai ya hampir 2 bulan lah, kayaknya 2 bulan ya, 1 bulan lebih yang jelas. Itu yang menjadi concernku juga ketika memilih keyboard ini, karena daya baterainya juga cukup tahan lama. 4.000 mAh lah kalau nggak salah, mirip-mirip sama handphone Android kayaknya. Jadi itu adalah review atau cerita pengalamanku menggunakan keyboard Keychron K8 ini selama 2 tahun. Ya 2 tahun lebih lah. Dan so far puas, nggak pernah ada masalah yang berarti lah. Karena sebelumnya aku juga pakai keyboard mechanical yang berbau-bau gaming, dan itu menurutku
terlalu ramai dan terlalu nggak nyaman di tangan. Itu dia apa nih, pampres ya, di pampresnya itu kurang nyaman gitu. Dan ini Keychron K8 ini aku nggak ada masalah sama sekali, dan mungkin nantinya aku bakal lebih bisa ngulik, mungkin ganti keycaps ataupun ada mod apa dan segala macam. Mungkin aku akan coba ngulik, atau bahkan mungkin nanti beli keyboard mechanical baru yang bisa diulik. Oke, demikian video kali ini. Jangan lupa untuk kalian yang nonton, ada like, komen kalau mau bertanya, dan jangan lupa subscribe dan goyangin lonceng di sebelah sini ya, biar kalau kami update atau upload video baru kalian dapat notifikasinya. Saya Afid, sampai jumpa di video selanjutnya.